M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Idzani mzimu olenga, idzani mzimu woyera, idzani mzimu okhululuka, idzani mzimu okozanso zinthu zonse. Inde tsiku lake ndi lero, tsiku la Pentecost mu mpingo, chifukwa tonsefe kukamba zona ndife ma Pentecostals mu mpingo mwathu, chifukwa tonsefe Ambuye atakwera kumwamba amatitsogolera ndi mzimu woyera. Tsiku la lero lomwe ndi chiyambi cha mpingo lufuna litionetse kuti kukhala omvera mzimu woyera ndi chani, kutsogozedwa ndi mzimu woyera ndi chani. Pali chinthu chimodzi chofunikira, kukhululukirana komanso sakramenti la kulapa. Eno ndine kaya mzimu woyera timamulola kuti azitigwiritsa ntchito. Ndikulandireni tu abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi la Mulungu limene tikuchita chaka chakutsika kwa mzimu woyera, chiyambi cha mpingo. Ndipo ndi pa 8 June chaka chino cha 2025. La Mulungu lakutsika kwa mzimu woyera timamalizanso nyengo yonse imene takhala tikupanga ya Pasaka. N'chifukwa chake after tsiku la lero mawa tiyamba nyengo ya pachaka, tibwerera ku makaka a green. Kunena kuti zimene taphunzira kuchokera nyengo ya Lenti, nyengo ya Pasaka, tachita chaka chakukwera kwa Ambuye, lero tikuchita chaka chakutsika kwa mzimu woyera, tikazikhale m'moyo mwathu. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi, mutu wathu ndime ya 1 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Mole na Miwa kuchokera ku St. John's Msamba Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu achiwiri ndi kalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Roma, mutu wa 8 ndime ya 8 kulekeza 17. Onse amene mzimu wa Mulungu amawatsogolera, amenewo ndi ana a Mulungu. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Patrick Chimtengo kuchokera ku Our Lady of the Poor Ngabu Parish mu Diocese ya Chikwawa. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, mutu wa 14 ndime ya 15 kulekeza 16, kudzawerenganso 23 kulekeza 26. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeninso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Pamene tsiku la chikondwerero cha Pentekoste lidafika, iwo onse aja anali pamodzi m'nyumba imodzi. Mwadzidzidzi kudamveka kuchokera kumwamba mkokomo ngati wa mphepo yaukali, nudzadza m'nyumba yonse imene ankakhalamo. Ndipo adaona ngati timalawi ta moto tooneka ngati malilime tikugawanikana nkukhala pa iwo, aliyense kakekake. Onse aja adadzazidwa ndi mzimu woyera, ndipo adayamba kuyankhula zilankhulo zachilendo monga mzimuyo ankawalankhulitsira. Tsono mu Yerusalemu muja munali Ayuda ena, anthu okonda Mulungu, ochokera ku mayiko onse apa dziko lapansi. Pamene mkokomo uja udamveka, anthu ambirimbiri adasonkhana. Onse adadodoma chifukwa aliyense mwa iwo ankawamva akulankhula chilankhulo chake. Adati, kodi onse akulankhulawa si a Galileya? Nanga bwanji aliyense mwa ife akuwamva akulankhula chilankhulo chakwawo? Ena mwa ife ndi Apati, ndi Amedi ndi a Elamu. Ena ndi okhala ku Mesopotamiya, ku Yudeya ndi ku Kapadokiya, ku Ponto ndi ku Asiya, ku Frija ndi ku Pamfiliya, ku Igupto ndi ku madera ena a Libiya kufupi ndi ku Kirene. Ena ndi alendo ochokera ku Roma. Ndiye kuti Ayuda ndi ena otsata za Chiyuda, enanso ndi Akrete ndi Arabu. Komabe tonse tikuwamva anthuwa akulankhula zilankhulo zathu za ntchito zazikulu za Mulungu. Mawu a Ambuye.
Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Akorinto. Abale, munthu amene Mzimu Woyera samtsogolera sanganene kuti Yesu ndi Ambuye. Tsono pali mphatso za mitundumitundu, koma wozipereka ndi Mzimu Woyera mmodzimodzi. Pali njira zosiyanasiyana zotumikira, koma Ambuye amene timawatumikira ndi amodzimodzi. Pali mphamvu zosiyanasiyana, koma Mulungu ndi mmodzimodzi amene amagwiritsa ntchito mphamvu zonsezo mwa munthu aliyense. Mzimu Woyera amapatsa munthu aliyense mphatso yakuti yoti ayigwiritse ntchito yopindulitsa anthu onse. Khristu ali ngati thupi limodzi limene lili ndi ziwalo zambiri. Ngakhale ziwalozo nzambiri, komabe thupilo ndi limodzi lokha. Pajatu ngakhale ndife Ayuda kapena a mitundu ina, akapolo kapena mfulu, tidabatizidwa mwa Mzimu Woyera mmodzimodzi kuti tikhale thupi limodzi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 14 ndime ya 15 kulekeza 16, udzawerenganso 23 kulekeza 26. Yesu adauza ophunzira ake kuti, ngati mundikonda mudzatsata malamulo anga. Pamenepo ndidzapempha Atate, ndipo adzakupatsani Nkhoswe ina kuti idzakhale nanu nthawi zonse. Yesu adati, ngati munthu andikonda adzatsata zimene ndanena ine. Atate anga adzamukonda, ndipo ife tidzabwera nkukhazikika mwa iye. Munthu amene sandikonda satsata zimene ndanena ine. Mawu amene muli kuwamva si anga ayi, koma ndi Atate amene adandituma. Zimenezi ndakuwuzani ndikadali nanu. Koma Nkhoswe ija, Mzimu Woyera, amene Atate adzamtuma m'dzina langa, ndiye adzakuphunzitsani zonse, ndipo adzakukumbutsani zonse zimene ndakuwuzanizi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu tawerengawa afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo osatha. Abale ndi alongo, monga ndanenera kuti tsiku la lero tikuchita chikondwerero cha kubadwa kwa Eklesia, kubadwa kwa mpingo, chiyambi cha mpingo. Tsiku la lero tikuchita chikondwerero chonena kuti tonsefe ndife otsogozedwa ndi Mzimu Woyera. Tikayang'ana m'Malemba Oyera, makamaka m'Chipangano chakale, Ayuda anali ndi zikondwerero zitatu zikuluzikulu zofunikira kwambiri. Chikondwerero cha Pasaka, imene ankakondwerera nthawi imene Mulungu adatulutsa mu ukapolo. Ndipo chikondwerero chachiwiri chinali chikondwerero cha Pentecost. Patapita masiku 50 akukondwerera kuti Ambuye Yesu adatulutsa mu ukapolo muja, atachita chikondwerero cha Pasaka amachita chaka cha Pentecost, chimene pamapeto pa zonse chidasanduka chaka chokondwerera kuti Mulungu adapatsa malamulo pa phiri paja, komanso chikondwerero chonena kuti Mulungu aninkha zambiri zokolola. Ndipo panali chikondwerero china chotchedwa kuti the Feast of Tabernacles. Ichi chinali chikondwerero cha kudziyeretsa, chikondwerero chimene aliyense amenera asuzumire mkati mwake. Tsono pa chikondwerero ichi cha Pentecost amalola kuti Muyuda wina aliyense amene amakhala within the radius of 12 miles from Jerusalem, ndiye kuti akantenga Yerusalemu, kuti wina aliyense amene amakhala mamailo osatalikira 20 km kapena kuti 12 miles amenera kuti abwere ku Yerusalemu adzasangalale ndi wina aliyense. Ndipo it was a must kwa wina aliyense amene anali ochepera zaka 18, amene anali
paya akamatenga kuti munthu wakula kwa iwo amatenga zaka zimenezo. So it was a must for every male child reaching the age of 18 within the radius of 12 miles to attend this feast. Sipokhapo amalola anthu ena amene amavomereza Mulungu, amene anali ndi chidwi ndi malamulo a Mose, kuti abwere adzakondwerere nawo, adzapemphere nawo pa chikondwerero ichi. Nzosadabwitsa tsono kuti tikamva mawu athu oyamba kuti kunabwera anthu a mitundu ina, Apersia, Agriki, Ayuda kumene, panali anthu aku Mesopotamia ndi anthu a mitundu ina, Alamia, mitundu yambirimbiri, chifukwa chonena kuti chinali chikondwerero chachikulu. Koma pamene tikukondwera chaka cha Pentecost, chikutipatsa maphunziro otani? Tikunena kuti bwerani inu Mzimu Woyera, mudzadze mitima yathu, mulowe m'mitima yathu. Choyambirira akutikumbutsa kuti ife ngati Akhristu tizikhala anthu otsogozedwa ndi Mzimu Woyera. Taonani dziko lapansi takhala tikunena kuti mindset change kuno ku Malawi, mindset change in the church, mindset change mdziko. As long as ngati ife Akhristu amene ndife ambiri, amene tili ndi kuthekera kolisintha dzikoli, kousintha moyo wathu, kousintha mphakati wathu, kousintha dera lathu, as long as ife sitikumulola Mzimu Woyera kuti azitigwiritsa ntchito, change imene timanena idzakhala yotivutirapo. Ndimakondwera kwambiri ndikamawerenga mmodzi mwa oyera akuluakulu, ngakhale anthu akunja ena amavomereza, Augustine Oyera, amene akuti Mzimu Woyera atamtembenuza, iyeyo atavomereza kuti Yesu aziyendetsa moyo wake. Akuti tsiku lina adakumana ndi mayi wina amene mbuyomo ankayenda naye limodzi. She met a lady who previously he had intimacy with. So mzimayo chakuti amaitana, Augustine, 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 ndine, it is I. Akuti koyamba Augustine sadacheuke. Koma mzimayo chatapanga persist kumaitana, Augustine, Augustine, ndine, it is I. Akuti Augustine adamcheukira nkumuza kuti yes, but it's no longer I. Iye Augustine yo kunena kuti ineyo tsopano si ineso amene unkamudziwa ujai. I'm a new Augustine. Ili ndi phunziro la mphamvu kwa ife amene timatsogozedwa ndi Mzimu Woyera. Chifukwa Khristu aliyense, Chikhristu chidayamba pa Pentecost, Chikhristu chimatsogozedwa ndi Mzimu Woyera. Kunena kuti tizikhala anthu osinthika. Augustine atalandira Mzimu Woyera amanena kuti it is no longer the old me, it is no longer the I, it is no longer the Augustine you used to know. Kodi inu ndine pa ubatizo wathu, ino ndine chifukwa cha ulimbitso wathu, ino ndine chifukwa chonena kuti nthawi ndi nthawi, tsiku ndi tsiku Mzimu Woyera amayenda nafe. Can we say like Augustine, it is no longer I? Muona kuti ambiri the only time imene timafuna Mzimu Woyera akhale nafe ndi nthawi imene zinthu zatithina, ndi nthawi imene tikudwala, ndi nthawi imene ena akuti sinjira zoyipa, ndi nthawi imene milandu yatikhikha, ndi nthawi imene zina zake zadetsedwa mwa ife. All the time timafuna kuti Mzimu Woyera ndi amene azimvera maganizo athu. Timafuna kuti Mulungu ndi amene azigonjera zofuna zathu. Ayi. Everybody who is led by the Holy Spirit should be able to exclaim like Augustine, it is no longer I, it is no longer the old self. Chachiwiri tikamawerenga za Mzimu Woyera timamva kuti aphunzira aja pamene anali kudikira Mzimu Woyera sikuti anangopinda manjayi. They were praying, they are waiting, they were praying. As you wait for your time of favor, keep on praying. Ambiri pamene timadikira chachikulu mmoyo mwathu, pamene tikudikira kuti Mulungu atiyankhule, pamene tikudikira kuti Mulungu atiyendere, pamene tikudikira kuti Mulungu atidalitse, pamene tikudikira kuti Mulungu asinthe nyengo zathu, ambiri tidangopinda manja chonchi. Ayi, ophunzira aja anali limodzi, ophunzira aja amapemphera, samapemphera okhayi, amapempheraso ndi amayi Maria. The Blessed Virgin Mary, our Lady, was there praying with them. As you wait for your time of favor, are you praying? As you wait for your time of favor, are you waking? As you wait for your time of favor, what is it that you do that God will say, let me sanctify the hands of my son, the hands of my daughter, the hands of my nation? Ambiri, tikufuna Mulungu atidalitse, tikufuna Mulungu atiyendere, tikufuna Mulungu atichitire zazikulu, pamene tidapinda manja. Ayi. Chachitatu ndi kutsika kwa Mzimu Woyera. Tikabwerera mbiri ya masakramenti mu mpingo, tuona kuti Ambuye Yesu adakhazikitsa masakramenti ambiri, masakramenti 7. Sakramenti la ubatizo mu mtsinje wa Yorodani muja, tikawerenga kalata ya Yakobe, timaona amatiuza za sakramenti la kudzodza, muzululirana,
Yakobe 5:13, 14, 15 amakamba pamenepo utumiki wa Ambuye Yesu onse unali ochiritsa. Ambuye Yesu nthawi zonse akapita kukatika wakukana kuja amauza anthu kuti ukwati adawupanga sanctify. Ndipo tikawerenga Mateyu 19 amanena kuti chimene Mulungu wachilumikizetsa munthu asachilekanitse, kukhazikitsa sakramenti la ukwati. Pali masakramenti ambiri, masakramenti 7, koma tiona kuti chisisi chiyambi cha sakramenti la kulapa machimo ndi pamene Ambuye Yesu amakwera kumwamba. Anawuza kuti ndikukutumizirani Mzimu Woyera, choncho ndakupatsani mphamvu kuti muzikhululukirana machimo anu. Zimene mumange pasi pano zimangidwa kumwamba. Atakwera kumwamba Mzimu Woyera uja atabwera, ophunzira aja adambogwiritsa ntchito zimenezo nkumakhululukirana machimo wina ndi nzake. The point is, ndi Mzimu Woyera tikuyenera kukhala anthu okhululukirana. Zimawawa pena kuti anthu amene timasungirana mangawa kwambiri ndife anthu amene timanena kuti Mzimu Woyera akutitsogolera. Chachiwiri, anthu amene amanena kuti Mzimu Woyera amatsogolera ndi anthu amene amavomereza kuti ndolephera. Pajatu malembo amanena kuti tikanena kuti mwa ife mulibe tchimo tikungodzinyenga ndipo choona mulibe. Ndi munthu amene akuvomereza tchimo sikokwanira kungoyima kuti ndinochimwa, ndikokwanira kunena kuti ndifuna ndiyambe mwatsopano. Ndipo ife amene ndi Akatolika tilibe choletsa, tikudziwa bwino kuti kuvomereza ndi kuyamba mwatsopano ndi kupita kwa wansembe kukanena kuti Bambo mundikhululukire, ndidachimwa, machimo anga nawa. Amatilenga mwatsopano, amatiyeretsa, ndipo Mzimu Woyera uja amatipatsa mphamvu zoti tikamtumikire. Chachinayi, tikamakamba za kutsika kwa Mzimu Woyera tikukamba za umodzi. Ophunzira aja komanso anthu onse amene adasonkhana pamenepo posemphana ndi zimene zidachitika pomanga nsanja ya Babulo kuti anthu atanyada, tiyeni tipite kwa Mulungu komweko, tiyeni Mulungu atidziwe, mwina kumimba nyimbo utimva. Ayi, nde tikawerenga Genesis 11 ndi 1 kumatsika m'musi timamva kuti God used the language to confuse them. Ndi amati wina abweretsa shovero, wina abweretsa matope, wina abweretsa matope, wina abweretsa chani, wina abweretsa chani. Komano pa Pentecost chifukwa chonena kuti Mzimu Woyera amatiumba pamodzi, amatiunganya, amatisandutsa amodzi. Akuti anthu amayankhula ziyankhulo zosiyana koma amamva. Ena amayankhula Chichewa, ena Chitumbuka, ena English, ena French, onse aja amamvana. Mzimu Woyera amatisandutsa amodzi. Tachuluka anthu amene tinena kuti timagwiritsa ntchito kapena timadalira Mzimu Woyera kapena timamvera Mzimu Woyera, koma pakati pathu palibe umodzi. Umodzi umene situtanthauza kugonjerana pa china chilichonse kuti tenti tikabe andife amodzi, tenti ukire chakuti ndife amodzi, akapena tonse tenti tikhale chipani chimodzi cha ndale, kapena tonse tikhale chipembedzo chimodzi. Ayi, umodzi tikunena apa ndi wotha kusiyana, ndikunena kuti tigwirizane kuti tasiyana komabe timvana ngati abale. Tachuluka kukhapirana kosathwa, mipikisano yosakhala bwino. Chachisanu, Mzimu Woyera amatithandiza kumvetsetsa kunena kuti pamene pali zabwino nde kuti sipangalephere kukhala zitopoto. Tukamba izizi chifukwa chachani? Atatumizira Mzimu Woyera, Ambuye Yesu immediately akuwapatsa sakramenti lokhululukirana, muzikhululukirana. Chifukwa chachani? Chifukwa chonena kuti Mzimu Woyera pakati pathu adabwera ndi mphatso zosiyana-siyana. Chifukwa cha mphatso zosiyana-siyana zimenezi, ena amakhala very aggressive towards others, ena amakhala very defensive from others, ena amakhala very pompous chifukwa cha mphatso zimene adawapatsa, ena amayamba nsanje chifukwa cha mphatso zimene ena adapatsira ena. Mwachidule, Mzimu Woyera uyoyo atizindikiritse kuti nzotheka kumasemphana Chichewa koma tizikhala monga ndanenera anthu okhululukirana. Ambiri timaganiza kuti chifukwa chonena kuti tili ndi Mzimu Woyera ndife opambana kuposawo. Ayi, ena kapena kumachitira nsanje yawo. Ayi, Mzimu Woyera adatipatsa charisma, the gifts zosiyana-siyana. Ena timatha kuphunzitsa bwino, ena timatha kuimba bwino, ena timatha kulangiza bwino, ena timatha kulimbitsa ena timatha kutonthoza ena timatha kuthandiza ena. Of course everybody can help anybody. The point is, kutsika kwa Mzimu Woyera kudabweretsa zambiri koma sizidatanthauze kuti mavuto onse atheratu. Nchifukwa kadatisiyira sakramenti loti tiziyanjana, tizikhululukirana. Inu ndine sitinganene kuti tikudalira Mzimu Woyera pamene tikukana kuchita zimene Mzimu Woyerawo amafuna: umodzi, kumvera, komanso kulolera kuti kufuna kwa Mulungu kuzichitika m'moyo mwathu. As we are celebrating the descent of the Holy Spirit on each one of us, timpemphe Mzimu Woyera atimange pamodzi, tikhale anthu oyanjana, tikhale anthu okhululukirana pamene zinthu zalakwika, tikhale anthu ogwiritsa ntchito moyenerera mphatso zimene tidalandira. Tilipo ena tidalandira mphatso za uzimu, kuchiritsa ena ndi mphatso.
osadzipanga force kuti anthu akutame kuti umachiritsa. Ndi mphatso za Mzimu Woyera. Ndipo ngati tikudziwa kuti Mulungu adatitsanulira mphatso imene tikachiritsa ena, tisiye kutchukitsa mayina athu kuti ndimachiritsa ndine. Praise God always and say, Ambuye ndithandizeni kuti zabwino zimene munandipatsa ine anthu ena apindulire. Tilipo ambiri zimene Mulungu adatidalitsa nazo. M'malo moti titchukitse dzina la Mulungu, tibukitse dzina la Mulungu, tipangitse ena kuti amkonde, ampembedze, amnyadire Mulungu. Tikupangitsa kuti ena akonde ife to the extent of kumatipembedza kuyiwala Mulungu. Tsikani Mzimu Woyera. Pamene tikuyamba chaka chatsopano cha mpingo, tikuyamba chaka cha chipembedzo chimene timati ordinary, nyengo ya pachaka, zonse zimene mwatiphunzitsa m'masiku 50 amene apitawa, chukireni inu kwa akufa. Zonse zimene mwatiphunzitsa kuchokera ku nyengo ya Lent, tiyambe kuzikhala mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tipemphererane kuti Mzimu Woyera azionetsa zipatso zake mwa ife: mtendere, umodzi, kuleza mtima, kufatsa, khama, kulimbikira, kukhululuka, ndi kuchita zinthu zoyenera, always seeking God to guide us. Tikatero tikhala anthu amene tikutukuka kuzimu, tikutukuka kuthupi. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.